Jotono sari ka ham dolo tabo hingke sari ni 4ta baji tongo hingke tini ni bolok ang 4ta ni simino jengsinai mokhe ang belai ni lumjak salnoi pura hor kaito ang gusu hor lumakhe balok tong hado salo hingke salnoi lumkhata lumsuka hamna hinai injection ni jamon hatise ang oba haike direct phaijo ani yakong sawo hin sajak ede norongno o yakong samani ang injection ni jago hina angno injection phunu ede ba ani thana ni bologo ya injection ni jamon hakena ang lumbo yakong samani hamna hina ana doctor of injection do haide ba ani pro yakong sama bari suka himjemalia tongte satanya te mudo hingke injection ni jamon haite ta dagla sorpule phurang kong sari je hodo nga hamyang te se thangai te kong thamano rahobo ta hingke kong tham hingke yang kong ni jago yang kong ni jago ta kisilang to holo hingke apro hingke ham dong hayakong samani kisa do go injection ni jagai 3 din ni pore hingke no o je go injection ni ma jaga o je koto horabon phage obo haike mane chaka ke phayo ta kaza khaye hingke aboni guno yang lum khata do nong mani soimani ya hingke ating gino toisa ang doctor thangai abono phunugo bithi jawise tabos kisa trek ke rogono bati kisa hangata ni hingke asuro mankhang orobon phuro hingke asugo mania rogoyo mania ekdom kosto yang lumani bokrogo asmo sawo je ai chaka buske koto ke buske chak sawi robon kha doctor no phunumani doctor ba suno wana jaka uma hne manuska hamsi gro yakong samani bithi ula chade hinai bo ani o je o injection ni jagai do nongmani o je robon mani obni bithina sikang rohor pe khata hingke ang apa chawi ko kisa trek ba sakha haipano tafanani bokro rok saini dong khota okhlai rok sai dong holumani ta mai rok thogya rok dong khota hingke trek nogo sele bele tangpa tongna ba hingke oni bagani tini ang kahi samung nogo tongte khaini hanani hingke no phunukte hinai phaimani ta hingke ikodo ani obo bed kapar hamia ta anmo angagi hingke suparo bo be bisna obo mase bo kisa hamia kha hingke ang suparo bo khado hingke tabo hingke suparo pan bona chukliya kisi tongma kheta phatiwo hingke obni na ang kaisa yakong ka hojangnai swnamna hana hinai hingke ani yakong ka hojangnai no norok phungnai ang swnamani hingke jereng yarok hingke swnambo manuta hingke srengui swnamano hinai ang norok phunukte hinai trek luma bo kisa hamkaba hingke ang bolok khaini hasiwano hinai phayo hingke naitongdi ang bahaike ano yakong kahuma no swnam mono hingke ang sirini hagrana jo swkang kisina na yang to beto kana sama kisina na yang ngobna kan kana bah kisina habanya beto kana dong gen o bet kapar kang stomona sutan chita haga kita ang suro khasinai iko kanyanya hare oba hake khaisi de pulewo amon khaba kya hingke iko oba hake na hadi do oba hake na haka hingke te sainti nente nahana nango oba hake no kolongma khai khanya nango ta nasik tongni kaham ke oba hake khai ang jodi norok rungna musungkha hingke kwbangma jaga no kam musugo jodi oba hairok rungkha hingke oba hake khayo oba hake mang thangnai te do iko ati khinya hare yang te hingke te kaham ke sijangnai nasik norok de kaham ke beng tinya ha orok rija yang tingi tisai go obono hadi do obono tisai tinenti go adi khidanya hawta ade haike ma ang 20ta khotol khainai jo 20ta khotol khaika hingke asuk sibisi konya tobo toria ojon unguta gomani bagui 20ta khotol khainai haro jodi norok torina musungkhe tikisa kotor rok khaimano tikisa kwbang khaimano ta 20ta ni jaga 24ta rok pano khaimano 20ta khotol khainai hamba khe do ang tabo hingke kaisa khotol bat khai te kaisa khotol hanai kaisa khotol bat khai te kaisa khotol hanai oba haike khainai jo tamono khainai nai tongdi o kaisa no hingke kebeng ton di do hingke kaisa no khai kati na hadi ate haike sorawoi o kaisa khotol bat khai te kaisa khotol tei na hadi ta iko dukhi ati khai abo khajak tin thango do tawo angor nor phunungma yang do hota kaham ke gana o khai abo haike 3 phan rabdi
abo hakemang botok toksa pai rab thangni do kaisa khotol bat khaye kemang abo hakemang khai thangni ta rabai abo hakemang tekaisa puro hingke tongni gori jai afuru te tungsana bowoi abono khoboi rabdi hira bakha kaisa do te kaisa rabnai tabo hingke ang te kaisa rabna bagui ri siri tiar khaijak dui oro hingke golapi colour bai obo hingke kalirong phano rignai kwcham bwla dobos thang bai rignai bai kaisa golapi hingke ani kurti kwcham ni kaisa hingke te kamis suti ni kamis kwcham ni kaisa tongo ta hingke oro hingke rite kisa kwamang asuk kotor khaimani ya thaising ni sukphan si kotor wngla oro hingke obo haike nini hati do obo hingke colour duitani obo te kisa juda wngnai rama to semno wngnai hingke bahan te kisa juda wngnai te naitom di thaisingo ang tabuk te kisa kaham ke phunukna bagui chesta khainai do norok no thaising aro ang kaham ke phunukmaniya obo haike no rab thangni do obo haike raboi obo bato sem bista khaidi obo ramna to norok rwngkhana obo to ang kaham ke phunukka thaisingo puila swkangni phunuk puruno hingke iko obo semno iko obo hai khagya hingke tisai iko daina hauta tikhai adike bista khaidi ta duita colour ni bai kisa juda khai nuksa khata ang bista khotol oro khaike do bista khotolo kaisa khotol bat khaye te kaisa khotolo rabnani kaisa khotol bakhaye te kaisa khotolo rabnani ta oro to tungni duita colour bai hingke ang duita colour ni bisingo gulapi no khai bonai abono hingke tamhinai kebeng toni hinta kalirong bai khe rabnai do hingke naitongdi kaham ke tabo iko oro rabnai do iko engtui adike hadi iko bwlam tongo ta hingke bwlam tui no sorawoi rabnai kaham ke naina rakdi bahaike khai hingke ang soraina hago do hingke golapi no hingke adike ni tono iko obo haike khawta hingke obo haike mang 3 bar engtui do kaisa bwlam tui mang no 3 bar khaiye adike khaina hadi obo to ang kaisa si khako hingke takte waisi kadike hanai jai hingke engtui susi bai hingke siptipin bai hingke kaham wngkhamo hingke ang nahanai tabo hingke ang nahajak yako khaisi gana yakbai no duita wngkha do hingke te kaisa adike khaina nango ta khotol kaisa rabaikha hingke takte kaisa khotol bat khaiye te kaisa khotolo rabnai je kebeng tonimani golapi colour no hingke obo haike khop khoboi khadi do obo haike ma ang ekta jaga tui no 3ta rabnai ta 3ta kalirong bai botok tungsa rab paikhe do hingke tabuk hingke phirogui ni hadi abono obo haike tabuk hingke ang kalirong no kebeng tonina joi adike bowoi hingke tabuk golapi bai sumnai ta golapi bara hingke manjoi ni haimano tabo obo haike no khaidi iko golapi bai khotol kaisa bat khaiye golapi bai iko obo haike no rab thangni do iko kebeng tonibai kalirong no kebeng tonikha siptipin bai hingke khaijago tabo obo haike no khaidi ekta jaga tui phantam khe khaitam khai ta obo haike khaina hadi ta jotono obo haike khaithani do iko kaisa khotol bat khaikhaye obo haike mang botok tungsa paidi te botok tungsa teisa golapi no toni di kebeng afuru ke kalirong bai rabdi obo haike mang khaina ta golapi ni paikha nasingdi do golapi khotol kaisa kalirong khotol kaisa angya da tabuk teisa phirok na hadi tabuk hingke golapi khotol no bat khaiye teisa kalirong sujao kalirong bai rabdi tabuk hingke golapi no kebeng toni di hingke iko kalirong bara manjoi ni hadi subui khwtwng bai fano susibai obo haike no khaidi obo haike no abo botok tungsa ke phirogui rabna do kalirong bai rafuru ke golapi no kebeng toni di hingke golapi bai rafuru hingke kalirong no kebeng toni ta do obo haike no rabi paidi belai no obo yakung kaham tongnai do rwjabu bo tongo obo norok rabui trai khainai mano kuno bejal kwrui norok bo khaijaknai obo rabna bo sohos no kuno kutung ya gairi hamya rok bo magana thangya ta dui colour ni hingke obo hai ongo hina hadi aboni bising khwtwng mane ri bai ri milima hingke to teibo naithok ongo ta.
Abo hingke bed kapani rama do bwthai gwnang bed kapani riba hingke obono bwswng jora tei naithokjak bai naidi yakung rok kaham tongnani rijak bukung tongo obo hingke tei kaisa original kisik bai kamis tei kurti kisik ni ramani obo hingke dui colour duitani bisingo bobo naithokjak sabai di dolok.